Tu n'es qu'un gosse. Tu parles sans avoir la moindre idée de ce dont tu parles. Merci beaucoup. Pas de quoi. Tu n'es jamais sorti de Boston. Non. Si je te dis de me parler d'art, c'est un condensé de tous les livres sur le sujet que tu vas me balancer. Michel-Ange, tu sais plein de trucs sur le sujet. Sur son œuvre, ses choix politiques, sur lui et le pape, ses tendances sexuelles, enfin tout le bazar, quoi. Mais je parie que ce qu'on respire dans la chapelle Sixtine, son odeur, tu ne connais pas. Tu ne peux pas savoir ce que c'est que de lever les yeux vers le magnifique plafond. Tu ne sais pas. Si je te dis de me parler des femmes, tu vas m'offrir un topo sur les femmes que tu as le plus aimées. Mais tu ne sauras pas me décrire ce que c'est que de se réveiller aux côtés d'une femme et de se sentir vraiment heureux. Tu es un coriace. Si je te faisais parler de la guerre, c'est probablement tout Shakespeare que tu me citerais. Une fois de plus sur la brèche, mes amis. Mais tu n'as pas vécu la guerre. Tu ne sais pas ce que c'est que tenir son meilleur ami contre soi. Tu ne l'as pas vu halter jusqu'à son dernier souffle, avec un regard qui implore. Si je te fais parler d'amour, tu vas probablement me dire un sonnet. Mais tu n'as pas connu de femme devant qui tu t'es senti vulnérable. Une femme qui t'est étalée d'un simple regard, comme si Dieu avait envoyé un ange sur terre pour toi, pour t'arracher aux profondeurs de l'enfer. Et tu ne sais pas ce que c'est que d'être un ange pour elle, son ange à elle, de savoir que l'amour que tu as pour elle est éternel et survivra à tout, même au cancer. Et même aux nuits passées assis dans une chambre d'hôpital en lui tenant la main. Parce que les médecins ont lu dans ton regard que tu n'avais pas l'intention de te plier aux horaires de visite. Tu ignores ce que c'est que de perdre quelqu'un, parce qu'on ne connaît ça que quand on s'est aimé plus qu'on ne s'aime soi-même. Je doute que tu aies jamais osé aimer à ce point.